You don't have the right to judge others. Ilakon no kon kakabsat tapno kikinaawatan tayo amin. Awan ti karapatam nga mangukom ken manghusga ti padam nga tao, even if you are talented, gifted, and anointed. Laglagi pem. Uray sikan ti kalalaingan, amom amin-aminen. We are all servants in the kingdom of God. Agpakumbaba ka kabsat. James chapter 4 verse 12. Ti Diyos laeng ti mangipaulog iti linteg. Isu laeng iti okom, isu laeng ti makabael ang mangisalakan ken mangdadael. Ngem sika, siya sinuka aya ang mangukom iti pada mga tao. No daddumangamin ti problema kada tayo. Nakita tayo lang agrigrigat, agsaksakit, ken adu ti problema di may nga tao, ken ibaga tayo nga dagosen, alaga po ti basol mo, mabalin ada tinaramidam nga madi, mabalin ada tinaramidam nga basol, baka detan iti curse mo, gapo di tinararamid mo nga madi. Kabsat, kitaan tayo, digit isaw-sawang tayo. When problems or sickness come, is it a curse? No, haan. Not all problems, sickness, or suffering means someone is cursed or has sinned. Haan amin. Taamuyo kakabsat, iti apo ti makaamo digiti puspuso tayo. Let's go back to the story of Job, a clear example. Sino ni Job? Job chapter 1 verse 1, adday di may sa tao nga agnagan iti Job. Agday dayaw iti Diyos ket napudno ken kuana. Naimbag a taon ni Job ket saan nga garamit iti dakes. Job was righteous, faithful, and blameless. Awan ti aramiden na nga madi. Yung ana tinapasamak. Satan challenged Job's faith. God allowed trials to test him, not to curse him, but to probe his faith. Ti pamati masapol nga masuot tapnon mataginayon. Kailangan tayo nga mates tapnon makita no pudpud no matlangay ayatem iti apo. Was Job cursed? Saan? He was being tested. Even though he suffered greatly, he kept his faith. Oray no agtultuloy nga naawan amin kenkwana. Job lost his wealth, health, and family. Napukaw amin digijay, ngen nagibtur isuna. At dati kinaanos kenkwana, ket inibturan na amin, tamamati isuna nga adda iti Diyos kenkwana. Hanatin ang likodan ti panagserbi na iti apo, nagtultuloy nga dinaydayaw na iti Diyos, ket mamati isuna nga iti Diyos latta ket nakaimimbag iti biyag na. Sinokatan amin iti apo, tinapukaw ken kuana. Ana ti lesson kada tayo ditoy. Kabsat, don't assume someone is cursed just because they are sick or is struggling. Hanmon nga problema di jay. Only God knows the heart. Ammo ti apo ti puso tayo. John chapter 9 verse 2 to 3, sinaludsod ken kuana digiti adalan na. Maestro, sa sino ti akin basol ti pan nakabulsek daytoy a tao. Basol na kadiwen no basol digiti naganak na. Awan ti pakainaigan ti kinabulsek daytoy a tao ti basol na wenno basol digiti naganak na. Insungbat ni Jesus. Bulsek daytoy tapnon makita ken kuana ti pan nakabalin iti Dios. Dinamag digiti adalan na, Maestro, basol na kadiwen no basol digiti naganak na. Ngem amoyo incorrect dagos ni Apo Jesus dijay ket inbagana dijay. What does this teach us? Anat isursuro na kada tayo. Suffering can be a set up for God's glory. Mabalin nga digiti rigrigat tayo, problema tayo, ken saksakit tayo, no agtultuloy ka nga mamati, iti Apo. Agaramit ti apo ti milagro iti biyag mo ket usaran na digita tapnon agbalin nga napintas nga testimony nga makita da ti pan nakabalin iti Dios iti panagbiag tayo ket daydayawan danto iti apo babaen data nga testimony. What looks like a curse may actually be a testimony in the making. So aramaten ti apo data ket agtultuloy nga agtrabaho isuna kadigiti biyag tayo. Isu nga kabsat, instead of judging, pray for the person, show compassion,
Speak life, not condemnation. Dapat da tayo mismo ti encourage kadakwada nga agtultuloy tayo kumanga makita jilawag kadigiti biyag tunggal may sa kada tayo ket hantayo nga basta-basta nga agi-judge. Not every suffering is a result of sin. Han nga gapot ta marigrigat, han nga gapot ta nagkasakit bigla, han nga gapot ta nakita nga agot problema na ket gapon iti basol. No. Sometimes it's a test nga kailangan tayo nga mates, kailangan nga mates di pamati tayo nupudpud numetlaeng nga talaga nga datayo ket ay ayaten tayo ken napudno tayo nga agseserbiti apo. Sometimes it's a preparation. Nagagduma, kailangan nga agkaroon tayo ti problema, kailangan nga marigatan tayo tapnon makita ken itimet nga nun umayan ti dadakkel nga higante ken problema iti biag tayo ken itoy nga masanay tayon, itoy nga hantayon nga ag-give up ta i-prepare na tayo iti apo tapnon kadigiti dadakkel nga bendisyon maawat tayo ken itoy met nga agtultuloy tayo nga agserbi ken ni Lord. So if someone's going through pain, don't be quick to say, ado ti basol na deta, ada ti madinaramid na deta, digitan iti result iti nagbasbasulan na ken inararamid na idi ko. No, that's not your job, kabsat. Hanga deta ti pakaproblemaam, hanga deta ti pakariribukam, hanga deta ti ubraem nga ibagbagam iti sabali nga tao. Your role is to pray, ikararagam ken disuda. Your job is to love. Ti ayat ni Apo Jesus makita iti puso ken panagbiag tayo, dayta ti role tayo, akas agserserbi ken namati iti Apo, dapat mang-encourage tayo. Let God do the judging, and you do the encouraging. Sika dapat ti mang-encourage kadakwada, sika dapat ti agtultuloy nga mangilip up kadakwada, han mo nga ibagbaga iti madi ken madi nga sasawem ti sabali nga tao. So again, don't judge, ask for discernment. And when the Holy Spirit shows you something, He's not giving you permission to tear down, nga mangipababa, ken mangibaga ti madi, nga sasao ti sabali nga tao, nga mangpasakit kadakwada. He's giving you an assignment to pray, intercede, and love. Kapsat nupudpudno, ngay ayatem iti Apo. Nupudpudno agserserbi ka ken ni Lord. Awan ti karapatam nga mang-judge ti sabali nga tao, o resikan ti kalalaingan. Ti kayat ti Apo, adda ti napakumbaba nga puso. So nga kitain tayo di isawsawang tayo kakabsat. Ikatem ti kina-pride iti bagbagim ken iti puso. Tati kayat ti Apo, agnanayon nga napakumbaba tayo. Agnanayon nga agserbi tayo ken kuana, nga saan nga di pakaidayawan tayo, no di ket di pakaidayawan na. God bless you more.